Meic guayna ta kaluaina sei hei Bethsaida Ministry zat thangc ruina salam ti e. Zaucna bammei guay khou Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam kaluaina tiilou damei sw kandiu. Tat kanmei tuang hapta khou tei aniu meic guayna khou aniu tuang Bible lam thay hei azuh daw thay bam cho twmei aniu test swlou zauc kan e. Mi khou tei 15 question khou answer kha khou mark kanei kanei tiimei ganv khou mark 30 e. Thowkumhmei daw chuyna dawloumei pey ni nai e. Thowkumhmei ruina 20 mark phangmei nai e. Thowkumhmei ruina 15 phangmei nai e. Thowkumhmei rui 10 phangmei nai e. Kumna sei hei ni aniu nkhamhmei swna true or false, nchumh ni lan cho twmei khou mark 26 tuang hei aniu dawlou dat puni. Kumna sei zaucna zaucna mei mak keyna karan karanna pen tisinlouna, o, atuang Bible knowledge hei ni hei di kam kha nai pu dui ni twmei thay kho tu e thu, nang ruina dawloumei tuang nchumhmei lanmei tuang mark sing tei karan karanna khwanlou pu o. Ai rui sentence kapa palou dat puni, katuan khou tei nchumhmei lan e twmei tei, anei nchumhmei twn chammei ti thu nang mark kanei phang the. Meic guayna sei ni zauc chuyna zauclou lana aniu tuang Bible knowledge hei karan karanna kai khou kai khou bamna aniu test sw zauc kho tw tuang the. Ta kamei tuang hapta khou tei ni meic guayna zauc chuyna zaucna thowkumhmei ruina Bible verse ai hyloumei ganv sa ni nai e. Samei bai, hymei bai twmei ganv khou correction swlou bammei tei mpeyna thunc ku e. Luaimei nganvna zauclou lana meic guayna sei hei ni nang tuang atuang Bible knowledge hei azuh kamna kha, adih kamna kha nai bam cho twmei meic guayna zauclou dat kho. Zaucna bammei guay khou Ravguangc ni mbumei tuang ningting tiiloumei sw kan ni tho. David rui sa e, Ravguangc ta pingmei hei ningting bangbi e. Nchumh ni lan cho? Lan de, mi hei Solomon rui sa tuang de. Latku dinc 1 tuang 7 khou nai puni. Mousi kamei thei mak khou, chingbut akhat khou ku lana nrianloumei kandih phangc how kanmei chingbut tei Pisga chingbut khou e. Nchumh ni lan cho? Nchumh the. Nebo chingtuan ta tei Pisga twna kaw e. Kariak latdanv kaluaimei 34 tuang 1 le 4 khou nai puni. Jisu tuang cross puanc kha kanmei pu zanc tei Peter kaw e. Nchumh ni lan cho? Lan de, Sirenimei Simon de. Matthew 27 tuang 30 khou nai puni. Babylonmei guangc akhat ngangsangc khou baanhdangna rui hy bammei ta how kanmei tei Nebuchadnezzar e. Nchumh ni lan cho? Lan de, Belshazzar de. Daniel 5 tuang 1 khou rui 1 le 5 khou nai puni. Duidaihmei tang Nouha rui katuang rungc khou rui mpat parey liang kanmei nruai tei aphi nai. Nchumh ni lan cho? Lan de, aphi na ramei tiki agak de. Thaureymei 8 tuang 7 khou nai puni. Job rui sunuh ryanra bam khou, nang Ravguangc ta sianglouna thei tho, twna sa kanmei tei kanow rui e. Nchumh ni lan cho? Nchumh the, Job now rui sa tuang e. Job 2 tuang 9 khou nai puni. Nang Jihudimei tuang guangc kiu tha, twna Jisu ta than kanmei tei Kaiaphas rui e. Nchumh ni lan cho? Lan de, Kaiaphas rui ram e, Pilat rui de. Matthew 27 tuang 11 khou nai puni. Esther rui Persiamei tuang liama sw bammei ganv khou, guangc sw bammei tei guangc Darius re. Nchumh ni lan cho? Lan de, guangc Ahasuerus de. Esther 2 tuang 16 khou nai puni. Guangc Solomon na kapu phaan guangc tu dat kanmei tei Rehoboam e. Nchumh ni lan cho? Nchumh the, Reymei Guangc nunc 11 tuang 43 khou nai puni. John rui sa e, Khrista tuang nzianmei khou aniu ta tabui rui swn tam dat ngam nina cho? Nchumh ni lan cho? Lan de. Mi hei John rui sa tu ramei, tiki Paul rui sa tuang de. Roman 8 tuang 35 khou nai puni. Ravguangc tuang muhzwng akhat Naaman ta Jordan dui thangc tat lana lupliang chanei o twna sa kanmei tei Elija rui e. Nchumh ni lan cho? Lan de, mi hei Elisa rui sa tuang de. Kaneimei Guangc 5 tuang 8 khou nai puni. Rommei tuang dihsinpouc akhat Paul tuang gaychamv sw lana ping kadun kanmei tei Peter e. Nchumh ni lan cho? Lan de, Peter ramei tiki Felix de. Taanv Rui 24 tuang 25 khou nai puni. John rui ndauhloumei buk hi kanmei tei Patmos tuang pukakdih khou rui e. Nchumh ni lan cho? Nchumh the. Patmos tuang pukakdih khou rui John rui ndauhloumei buk tei hi kan e. Mi tei Revelation 1 tuang 9 khou nai puni.